Assalamu alaikum. Aijja 3 tarík Julai 2025, bicíbbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mongdur elakar mazé Ruáingga musúlman ókkolé duan goré dé hítarattún Mog bagiye becá-becí thés lodde zana giyé. Arkanor Cópru thonot Mog bagi militari zobordós larái solonor karone 20,000or uore manúic rifuzi óiye dé zana giyé. Arkanor Aikkafor cóoror mazé larái bondó tákileyó militari sorkare abaró zobordós laráir sóru saman ókkol zoma gorédde zana giyé. Aikkafor mazé militari sorkare maiyafuain morotfuain 50 zonor uore dóri félaiyé dé zana giyé. Militari sorkaror laráir pilin ekkán hañzi gilgói dé yíanor báñgasúra ar pailot ókkolóre faa giyé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uore cíyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mongdu Busidongor mazé kissú Ruáingga asé dé hítara sípore gorédde héçe Mog bagiye duandarattún becá-becí thés lodde yíanolla zeduggún besa nozar yíattún aró bicí thés lodde yían loi elakat Ruáingga ókkolé duandara gorédde hítara bebcá banijjo goríyore laf nofonor karone becá-becí sintat asé dé zanaiyé. Arkanor Cópru thonot Mog bagi militari zobordós larái solonor karone din din manúic ókkol rifuzi óiyore 20,000or uore manúic rifuzi ówa foijjé dé yían zana giyé. Arkanor Aikkafor cóoror mazé Mog bagi militari larái bondó tákileyó militari sorkare Rengunor hikkattú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, héndilla bum ókkol, nebi aníyore abaró larái goríbolla sóru saman zoma gorédde zanaiyé. Étolla bóli Aikkafot asé dé pablik ókkol becá-becí dhoorot ar perecanit asé dé zana giyé. Yar age Aikkafor mazé Mog bagi militari larái óilde héçe gór furi gilgói dé 50 zonor uore manúic héndilla kiyangot ar oinno oinno zagat zaiyóre assór loiyé dé manúic ókkolóre militari sorkare dóri aníyore bondi gorí raikké dé yían Western Newsot leikké dé zana giyé. Bormar militari sorkaror laráir pilin ekkán hañzi gilgói dé yíanor báñgasúra pilinor parts edde héndilla pailot duzonor mora faa giyé dé yían zana giyé. Ítarare faa giyé dé óilde KNPNA Bolake Kraingor Pasong thonor Kemapru céruar hañsar mazé faa giyé dé zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor uore cíyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.